Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Ty od Borysa? Tak, Groszy majesz? tak. Siadaj. To już po robocie. Jak to po robocie? Принеси. Kiedy ruszamy? Białoruś, Białoruś. Dlaczego nazywa się Białoruś? Jeśli masz w sobie bieli, jeśli bielą twoją są rude rżyska jesienne, jeśli bielą twoją są postawy szarego płótna wyłożone na słońcu, jeśli bielą twoją jest gorący pot umęczonych ludzi, powinna się nazywać Dobroruś. Mickiewicz? Шумейко. Можешь говорить до меня Павлюк. Tam, gdzie хочешь сегодня пойти, nie ma już takiej Białorusi. Mnie nie interesuje Białoruś, tylko jedna kobieta, która tam jest. Принеси. А я думаю, що ти один із тих багатих варшавяків, які шукають адреналіні на кінці унії. Pomóż mi. Кохання, ти знайшов час. Ти знаєш, що сьогодні ніч купали? Кажу тобі, як приятель, не йди туди. Там колхози. Нічого доброго. Zabierz mnie tam, Pauluk. Zabierz mnie tam. По что маешь идти за кордон? Забач, тут у нас на Подлящі кольки хороших дівчат. Хочеш, та отдам тобі половину грошей. Jewryj, Pauluk, ty jewryj. Polska. Biało-czerwoni. Polska zwyciężyła znów. Polska. Biało-czerwoni. Dawaj. Dawaj, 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 dawaj! Biało, czerwoni z Polski. Biało, czerwoni z Polski. Polska. Biało, czerwoni.
Gdzie jesteśmy? Przy granicy. Gdzie jest Pauluk? Привет, дорогая. Все хорошо. O której będziemy? O 4:00. Четвертом утра. Ждай на меня в этом месте. Kocham cię, Pola. Muszę kończyć. Strasznie się wczoraj najbałem. No, wpierdalałem coś? Nie. Koniec Polski. I co teraz? Czekaj jakieś 2 godziny, aż się rozjaśni. Idź prosto jakieś 5 kilometrów, aż dojdziesz do spalonej chaty. Ale zaraz, poczekaj, ale... Wypierdalaj. Co to? Dzicio. Потримай малого. Не треба ось тут одійти. Pola? Pola! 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 Pola!
drogą temu czas.